Cara mengatasi batuk berdahak. Batuk berdahak adalah batuk tersebut mengeluarkan dahak atau lendir baik yang mudah dikeluarkan maupun yang susah. Dahak yang keluar bisa berasal dari hidung dan sinus, bisa juga dari kerongkongan dan paru-paru. Batuk berdahak tidak boleh ditelan karena fungsi sebenarnya adalah untuk membersihkan saluran nafas dari dahak. Berikut beberapa kondisi yang DPT menyebabkan batuk berdahak. 1. Akibat infeksi virus. Normal-normal saja jika Anda batuk berdahak saat menderita pilek. Batuk biasanya dicetuskan oleh dahak yang ada di kerongkongan. 2. Infeksi yang menyerang paru-paru dan saluran nafas bagian atas dapat menyebabkan batuk. Batuk berdahak bisa jadi merupakan tanda penyakit pneumonia, bronkitis, sinusitis atau TBC. 3. MAH terjadi saat asam lambung naik ke tenggorokan dan menimbulkan batuk terutama saat tidur. 4. Pilek, cairan yang berasal dari hidung turun ke kerongkongan dan menimbulkan batuk. 5. Merokok, asap rokok yang masuk ke saluran nafas akan merangsang pengeluaran lendir dan menyebabkan batuk. 6. Batuk juga disebabkan oleh makanan yang tidak sehat. Cara mengatasi batuk berdahak. Penyebab batuk yang paling umum yaitu infeksi radang saluran pernafasan oleh karena mikroorganisme, virus, bakteri. Batuk ini biasanya disertai pilek dan hidung tersumbat. Batuk yang dibiarkan berlarut-larut tanpa adanya suatu tindakan dapat mengakibatkan komplikasi. Komplikasi batuk ini terdiri dari 3 macam, yaitu serangan tiba-tiba yang dapat menyebabkan pingsan. Batuk yang sangat kuat atau hebat dapat menyebabkan pecahnya rongga-rongga udara dalam paru dan patahnya tulang iga. Untuk itu sebelum batuk menjadi lebih berbahaya perlu adanya upaya pencegahan dan upaya UTK mengatasinya. Berikut ada beberapa tips cara untuk mencegah dan mengatasi batuk berdahak di antaranya. 1. Minumlah air putih sekurang-kurangnya 8 gelas per hari untuk mengencerkan dahak. 2. Mandi air hangat akan membantu mengencerkan dahak, lendir sehingga lebih mudah dibatukan. 3. Hindari konsumsi alkohol serta kafein karena dapat meningkatkan frekuensi buang air kecil, sehingga memperbanyak keluarnya cairan tubuh yang sangat diperlukan UTK menjaga agar dahak, lendir tetap encer. 4. Berhenti merokok, hindari pemaparan terhadap debu, lingkungan yang terlalu kering atau terlalu dingin. 5. Jaga agar tubuh tetap hangat, istirahat dan tidur yang cukup. Untuk pengobatan secara tradisional. 1. Minum seduhan 1 potong jahe, 1 potong kencur dan 5 biji cengkeh diminum sehari sekali selama 3 hari. 2. Minum seduhan 1 potong jahe, 3 lembar daun wungu dan 5 biji cengkeh diminum sehari sekali selama 3 hari. 3. Minum seduhan 1 potong jahe, 3 lembar potongan daun sirih dan 5 biji cengkeh diminum sehari sekali selama 3 hari. Jangan lupa subscribe Info Sehat.